cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac, banɛ jɛ lat ɛn ruac ɛ bia liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kui̱ri kɛ mɛn ci rɔɔdɛ lat rɛy wec kä Pocala. Ca lat ɣöö ji̱ wec tin te rɛy wec kä Pocala, la Bär kiɛ community Bär, kiɛ do̱r Bär ɛn cɔal kä Anyuak. Ca lat ɣöö bɛl kɛn kumɛ South Sudan ɛn te kɛ dee cɛn daan ɛn yiëëth kɛ ŋuɛ̈ni rɛy wec kä Pocala. Ɛ riɛk ɛmɔ, ca jɛ lat ɣöö ca jɛ lat ɛ kɛn. Banɛ kulɛ wä kä ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ in channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi nyuaani kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn wä dee ruacni dee kɛn wä gua̱n thil kɔ̱kiɛn ɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Nɛmɛ ruacdan ca lat ɛ banɛ kulɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö Bär tin te kä Pocala bɛl kɛn kumɛ South Sudan ɛn te rɛy wec kä Pibor kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci tuɔɔk kɛn ɣöö ca kuäär ɛn kɛɛp dee cɛ diɛn kɛn Bär ca jɛ näk kä ca Bär ti cuɔp kɛ wäl näk kɛnɛ nɛy ti ŋuan ti la ji̱ buɔ̱ni rɛy wec kä Pocala. Ɛn kuäär ɛn ca näk, cɔalɛ Joseph. Ɛn näk jɛ kɛ ɣöö jɛn wa cɛ lo̱k ɛn ɣöö dee jɛ gɛr wec dɔ̱diɛn, ce̱tkɛ mɛn da̱a̱n gɛr kɛ kua̱r tin kɔn tin, kua̱r di̱cni cɛ lar ɣöö cɛn bi wä. Wa jɛn gua̱thdan ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ tuɔɔk thi̱n cu ŋuɛ̈ni Bär cu kɛn kumɛ South Sudan cu kɛn yuan mac rɛy wec kä Pocala. Kɛ jiɛc lat cu ko̱r mi di̱i̱t tuɔɔk kam dec ni Bär kɛnɛ dec ni South Sudan rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Pocala. Kɛn nɛy ti kɔn la dec ni Bär kɛ dec ni South Sudan bä kɛn kɛ nɛy tɔ. Mi lun ɣöö kɛn nɛy ti kɔn nyieeny kɛ ji̱ South Sudan kɛn diaal. Ram ɛmɛ lo̱k ɛn jɛ ɛn ɣöö jɛn dee jɛ gɛr gua̱a̱rdɔ̱diɛn, ko la kua̱r kiɛn kɔn in te kɛ lua̱ŋ cikɛ kua̱r dec ni la kä gɛr wi̱cdɔ̱diɛn. Cia lat ɣöö cɛn ɛ go̱r i̱ ba gɛr gua̱a̱rdɔ̱diɛn. Cia lat ɣöö mɛn tɛ̈r kɛ kui̱ kua̱r ɛn la kuäär dec ni Bär rɛy wec kä Pocala, mi lo̱k ɣöö gɛr kɛ jɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn kiɛ dee jɛ gɛr gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn, kumɛ South Sudan. Ce̱tkɛ kɛn kɔr pɛn thi pay wee tëëkɛ raandiɛn mi ca näk ni ram mi la kuäär, kä ca näk kɛɛl kɛ ram kɛl mi la national security, mi la raan South Sudan bä mi la dec, kiɛ kuäär, nakä jɛ ko jɛn dɔ̱ŋ derɛ wut ëëdan ni ti wi̱i̱ kɔam, dee jɛ woc, kä jɛn wa tëë wi̱i̱ kɔam ɛn jɛn wa ca jɛ cu näk ni mɔ ni tëë kɔn näk ca lat ɔ näk youth kiɛ näk ni tin kɔn tin ca guic ɔ tekɛ tet, ɛn kɛ jɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Pocala. Pocala County, ca lat ɔ ɛn kɛn gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Ala executive director kiɛ wut in cɔal kɛ Owiti Oluŋ, ram mɔ mɛn la director kiɛ ram dan la kuäär, cɛ lat ɣöö mɛn no̱o̱ŋ ko̱r ɣöö ca wut in cɔal kɛ i̱ Joseph kiɛ Colonel Joseph Okony, min mɔ ram min dan la kuäär dec ni ca jɛ näk ɛ dec ni SSPDF kiɛ dec ni South Sudan. Ca lat ɣöö nɔmɔ jɛn riɛk dan kiɛ jɛn dan no̱o̱ŋ riɛk rɛy wec kä Pocala. Ɛ näk jɛ kɛ ɣöö jɛn ca jiök ji̱n bi jiɛn rɛy wec ba ji̱ moc kɛ gua̱a̱rdɔ̱diɛn bi wä thi̱n cɛ lo̱k. Ca jɛ ɣɔ̱n guänh ti ŋuan ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö dee jɛ luäk kiɛ dee jiök ɣöö ji̱n bi lɛ jiɛn rɛy wec ba ilɛ gɛr gua̱a̱rdɔ̱diɛn kɛ ɣöö la gɛr kɛn ɛn a cɛ cu lo̱k ɛ jɛn. Ɛn nɔmɔ wa cu wut ɛ cɔal kä Acuil, mi ram ɛmɔ, mi ram ɛ dan ruac, cuɛ order cuɛ yu thop kiɛ cuɛ ŋuɔ̱t cuɛ yuɔr piny ɣöö a ka̱p kɛ kɛ buɔ̱m ɛn gua̱thdan dɔ̱ŋ dee kɛp kɛ buɔ̱m, kɛ ɣöö cɛ ŋuɔ̱t cɛ jɛ lo̱k, ca cu lar ɣöö ca ci nɛ kɔn ti la ŋuɛ̈ni kiɛ la youth cu kɛn mac cu kɛn yuani ti kɔn la dec ni South Sudan. Ca lat ɣöö ko̱r mɔ tuɔk rɛy rɛ̈ɛ̈kä cu kɛn a guɔ̱r bä mɛni gua̱thdan ti dec ni thi̱n mi la gɛ̈ɛ̈dɛdiɛn kiɛ gua̱thdan cieŋ dec ni ni jɛ. Wa cu ko̱r cu jɛn a ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱th ɛmi, wa mɛn tɛ̈r kɛ ko̱r, ɛn ko̱r tɛ̈r kɛ SSPDF kɛnɛ ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni Bär kiɛ ŋuɛ̈ni Anyuak. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni Bär ci kɛn lar ɣöö cikɛ kac dɔɔr, ci kɛn lɛ la nɛy ti kɔn tin te piny South Sudan, kiɛ SPLM. Cikɛ lar ci nɛy ti piny SPLM kiɛ piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn nɔmɔ cɛ ŋaŋ nɔmɔ tɔt cɛ jɛ nööŋ, mi nyo̱o̱n ɣöö ci South Sudan kumɛdɛ cɛ rebel cɛ nhɔk kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ kiɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ duaar. Mi ji̱ ram mi ci kac dɔɔr, mi la ram mi te dɔɔr, ɛn nɔmɔ wa riɛk kä kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ jiɛn naath wä na kä kueny gui̱ni, ca go̱r bɛ tekɛ rebel kiɛ bɛ tekɛ ram mi dee te dɔɔr, kɛ la dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ram ɛmɛ wa jɛn cɛ wi̱i̱ ŋuɛ̈ni cɛ jɛ thiäŋ ɛlɔ̱ŋ ram dan ca kul näk ɛn cɔal kɛ Joseph. Ca lat ɣöö jɛn cuŋɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni, ɛ jɛn mi lo̱k jɛn ɣöö jɛn derɛ jiɛn rɛy wec kä Pocala. Joseph Okony, cɛ lo̱k, Lo̱k jɛ lo̱kɛ ɛ wa cu nɛɛk kɛ cu kɛn ma cu yɔ̱t kɛ ŋua̱th ɛmɔ cu riɛm cu lony. Ɛm nyuɔ̱n ɣöö cua yiëëdɛ cua yu bath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä cua nɛy cop kɛ wäl bä cua yu näk ni̱n thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä cu nɛy kɔ̱kiɛn ti la ŋuɛ̈ni kiɛ youth, cua yu moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn gua̱a̱th ɛmɔ rɛy riɛk kɛn ɛmɔ. Nɛmɛ ji̱ riɛk dan ci tuɔɔk thɔ̱ŋ ɛmi ɛn Pocala tëë piny Pibor administrative. Pibor ɛ wec Murleni kiɛ wec Jɛpɛ. Ɛ kɛn thiek kɛn ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kɛl ɛ tekɛ piny Pibor. Ɛ wa riɛk dan ci tuɔɔk, ɛ jɛn ku bɛr ku kɛn Jɛpɛ lɛ kuɛth ɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ kumɛ, ci nɛ go̱r. Kɛn bä gɔny kɛn ni ti kɔn ti la bɛr, ti la Jɛpɛ, kiɛ ni ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ, kiɛ ni ti kɔn ti gua̱a̱th mi jiök kɛn a ɣöö näk yɛn nɛ kɔ näk yɛn kɛ baaŋ, kɛ ɣöö cia jɛ mat ɛn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Kä thar kä mɛn lɛ rɔɔdɛ guiɛ jɛ lo̱ŋ kɛ gua̱a̱r ca gɔ̱r kɛ jɛ kɛ media ɣöö jɛn lo̱kɛ ni jiɛn ram mɛn da̱a̱n cual kɛ Joseph lo̱kɛ jɛ jiɛn rɛy kä Pocala. Cɛ rɔɔdɛ cu connect kiɛ cɛ rɔɔdɛ liŋ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni, nɔmɔ wa cɛ riɛk cɛ jɛ nööŋ. Kɛnɛ mɛ jɛn da̱a̱n ɛn nööŋ ko̱ri kɛnɛ kɔn la generally rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Mi generally mi cikɛ mat kɛ ŋuɛ̈ni kiɛn kɔn la youth la raan la bumɛ kä la ja guic ɛ dɔ̱ŋ thilɛ lua̱ŋ, mi del nööŋ radädiɛn. Kä kumɛ South Sudan tɛmɛ ca la do̱ nɛy diaal bikɛ rɔ liŋ, ram mi ci go̱r ɔ bi te rɛy malä ca go̱r ɔ ba jɛ ga̱k raar ni kɔn ti la kumɛ South Sudan. Ɛ jɛn mi guic yɛn ɛ tɛmɛ Doctor Riek Machar Teny, cɛ jiɛn rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ ɣöö jɛn ɛ ran SPLM-IO, ca jɛ yiɛn wi̱ni, nyuuth ɣöö cɛ dee jiɛn cu mɛni mi ca ŋut kɔ̱kiɛn ca kɛ lɛ ni ŋun kɛ ɣöö wä naath kä kueny kiɛ wä naath kä gua̱thdan ba kua̱r ba kuany kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2024. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛn ca lat ni tin kɔn tin ten wi̱ni. Ram mi da̱a̱n la kuäär mɛn ku lɛr lɛ la lat, ram mi cual kɛ Lurey, kiɛ Lurey Kɔŋ. Cɛ lat ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk, kä mɛn tuɔɔk ɛ jɛ, ɛ jɛn ruac kä ca ram mi da̱a̱n cual kɛ Joseph ca jɛ jiök ji̱n ba ji̱ lɛ gɛr gua̱a̱rdiɛn cɛ lo̱k. Kɛ ɣöö jɛn ram mi lat ni lɛri, gua̱thɛ da̱a̱n tuɔɔk ŋuan ɛ thi̱n. Ni di kɔn tin te gua̱th mi kä Pocala kä kiɛ tin te kä Pibor administrative area. Ŋäc kɛn nɔn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk bä ni di kɔn ti la Jɛpɛ kiɛ ni kɔn tin ruac kɛ Pibor administrative kiɛ Pibor County. Ci kɛn lat ɣöö nɛy thil nɛy tet kɛn ɛmɔ. Yɛn kɛ ni di kɔn la di̱i̱ni. Nɛy kɛ kua̱r kɛn rɛy wec kä Pibor ni ri kɔn ti la duŋ kɛ ni ri kɔn tin jäl kɛl kɛ di̱i̱ni ti la general thilɛ kɛ tet kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ dee wec thɔŋ mi. Ala mi ɛ ram mi normal mi mɔ cia kuäär, ɛ cia kuäär di̱i̱ni thilɛ jɛ tet kɛn ɛmɛ. Nɛmɛ ni dee thiec kɛ ni ri kɔn ti la kua̱r, tin kɔn ti la kua̱r di̱i̱ni ce̱tkɛ mɛ ti Joseph, kiɛ ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛn nɛmɛ kulɛ lɛr in kɔn in ca thöp rɛy wec kä South Sudan kɛ mi da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱a̱t, kɛ jɛn tuɔɔk ni kɛ jiɛc la̱t. Ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö ca jɛ yuɔr piny ɛ kumɛ South Sudan, kä Bilpam ɛn ɣöö gua̱thdan ti dieny diaal thi̱n ɛn ɣöö mi nyuɔ̱n kɛ naath ni ti kɔn ti la bɛr ɛ wi̱c kä Pocala, ca lat ɣöö dee dec dee rɔɔdɛ gaŋ. Cikɛ mɛn ca cuɔ̱n ɣöö to ba dec ba jɛ gaŋ ko ɛn gua̱thdan ti dieny ni kiɛn thi̱n ji̱ South Sudan, gua̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Jɛn gua̱thdan wi̱i̱ riɛk ɛmɔ wëë tuɔɔk thi̱n cua cu go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee cu däŋ ni kɛɛliw ŋuɛ̈ni bär ɛn gua̱th ɛmɔ, cu kumɛ South Sudan mɛn te rɛy wi̱c kä Juba cu yu kɛc kä cu kɛn rɛy nhiali mi ca lar ɣöö ci bo̱k kiɛ ci nɛɛkiɛn gaŋ cu kɛn ɛ cu jak. Nɛmɛ jɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ kä media diaal kɔn in ca la̱th rɛy juam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö derɛ lɛr derɛ kɛ kula liŋi kɛ thoŋ nɛɛni ti naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱thdan banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔ̱ɔ̱c jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.